Abir Debbarma by Madhabi Rupini walai thani Madhabi no phai saput khapeke bini dol Sourabhee bo kaisa video snamui swrai ke sawek khna bolo walai mani ko tai Abir Debbarma Madhabi Rupini ni bufani swata puro je rang romani bar sama bai Madhabi bini nukuni boro bai hinjak sajangmani kongno bobo sawek khna bini nogota asike problem ungkha bo nokni boro bai hinjagi tongkha mane o yongni bini mane Madhabi bini dai tak khthang tongkho te bin bahanok jog bini je jai tugusiro khthang tongkho borok bai bo hinjagi tongkha nang afro haike naharino tabu amti haike sajagi tongo rang borok suba phayoi okok thei thangjak borok rongni kokno uthilewoi sajagi tongo hinai borok dukhuna jagai onek no problem bong nogo problem cholwi tongo gai boni no dukhuna jagai kabi tongdo hinke bobo tei tam khaina ba bini je wansungmani जों afro guru brang re phaika ajaga wa obose dara bir जों wale brum brum no bono bo help khaimani o help khaimani kok no sawo hinke bini wansungmani ke atoi deng anu chuba phaipuru se nung blog video khayoi buino phunugui lukurongno phunugui ano nung chuba phayo hinke nung tabo orang no nung sano hinka ba ang bo lukurongno phunugui na ang no na rang be khainai ni no bo o video no slamani hinka hani bagi no o video no slam thani no je bo tangai ka kha tangai o kok salai orang sanka e abani bagi bo puilani theke jeng je video start khaimani dara bini oro jeng video khailemani e okok no bo pura no paisugui saka norok to nugui no mankhna hangai tabo angbo sajiwano jeng wale mane onek bosor hungkha tabo 3 year half se ungui tongkha do sukbar jeng walai kha asukbar no bo mane anu sawo ang mane afuru rangna je hinke na hamkamung o kisati ni bagai tabo o ani babu thui thangjak o kokno tuimang ang je purpono bobai kok saka hinke wala lai khangka o kokno tuimang help khaimani tuimang no sajago hini bodu khunang jago ta obo nung bo nangjang nai ang bo nangjang nai jotun nangjang nai omo haike sajaka hinke obo to dara abi saubin video norong ngi makhana bo ana nijibo khud call khai sajak mane bo obo Madhabi na heart khaina bagi se khaimani gam borong munisyu koibar nung 1 2 3 bar sung wale lekha go wale brum mang se o help khaimani kokno sawodo hinke second baro hinke no bo nung busuk rangri hine Madhabi jol jagai sai rekha no busuk rangri ang phiro gui dinai asuk ang bar obono tui ang sajagi maliya hine hinke second baro ba ang bono methep ka bosimi rangri ya bile senguru bili widiwo hine sagata hinke tabuk laso hinke ta mungkha mane bote sojo engliya hini no video slami dekha haini ba tai tabu kok khaimo se Abir by Madhabi walai thani baksa lukurok to Madhabi no support khaika tai baksa lukurok Abir Debbarma no hame kokbo saka hanga kai tabu ki Abir Debbarma ni fandom dauno do klai thangno norok khai tamo wanchuk norong ni comment kisa khawi sadi o walai ma bai sabuni phajingo bisik effect ungno norok kisa nongni wanchuk muktui comment khai redi hangkai norok ani video ro jajakai ba like subscribe share khadi muti haitebo katal video ro manani bagai